Durante tinan rua nia laran, husi tinan 2024 to'o tinan 2025, governu liuhusi Ministériu Saúde konsege transfere pasiente kankru kuaze 200 ba halo tratamentu iha rai-liur. Iha sábadu ne'e, Ministériu Saúde hamutuk ho Fundasaun Alola, parseiru nasionál no internasionál sira, hala'o marsa saudavel husi Motael to'o Largo Lecidere, hodi selebra Loron Mundiál Kankru, ne'ebé ho tema Unidos husi Úniku. Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno afirma, marsa saudavel ne'e ho objetivu atu konsiensializa no solidariza kompromisu nasionál iha luta kontra moras kankru. Tanba moras kankru nu'udar ameasa boot ida ba saúde públika iha mundu kontemporáneu. Portantu, kankru reprezenta moras ida ho kustu aas liu ba Estadu no família, no tuir dadus ne'ebé iha, husi tinan 2024 nian, Ministériu Saúde enkamiña pasiente moras kankru hamutuk 129 ba halo tratamentu iha ospitál sira iha estranjeiru, no iha tinan 2025 transfere tan pasiente kankru na'in 50. Ita hotu partisipa iha ne'e hodi halo komemorasaun ba Dia Mundiál ba Kankru. Ne'ebé ita selebra ho marsa saudavel ne'ebé dedika atu konsiensializa no solidariza kompromisu nasionál iha luta kontra moras kankru. Moras kankru nu'udar ameasa boot ida ba saúde públika iha mundu kontemporáneu. Moras ne'e la eskolla idade, jéneru ka kondisaun sosiál. Afeta ba famílias, frajiliza komunidades no impoin dezafius signifikativus ba sistema saúde sira. Moras ne'e nia kauza oioin ka múltiplas, hahú husi fatores jenétikus, estilus vida ladún saudavel, fumadór tabaku, konsumu alkohol esesivu, ladún halo ezersísiu, alimentasaun la adekuada, espozisaun ba ajentes ambientais ne'ebé nosivus ka berbahaya, no mós dala barak tanba buka diagnóstiku tarde. Iha Timor-Leste, kankru reprezenta moras ida ho kustu aas liu ba Estadu no ba família sira. Iha tinan 2024, ita enkamiña por volta de 129 pasientes ba halo tratamentu iha ospitál sira iha estranjeiru. No iha tinan 2025, ita haruka tan ema ho moras kankru por volta de 50. Númeru sira-ne'e demonstra dimensaun no dezafius no mós presaun signifikativa kona-ba rekursus públikus. Enkuantu prevensaun ba moras kankru liuhusi promosaun alimentasaun saudavel, prátika regulár atividade fízika, redusaun ba konsumu tabaku no alkohol, vasinasaun espesialmente kontra HPV no prevensaun seluk. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.